Awenochi Stellaris Casino a restart su programa di Tier Event pa cu e evento mas gusta di su clientenan. Esaki ta e fiestanan cu nos ta organisa cada quarter pa asina nos celebra cada quarter cu caminda cu e hendenan ta bira un new tier aki na Stellaris Casino. Nos a para e evento pa dos aña largo pa motibo di Covid, pero awe oficialmente Stellaris Casino ta ranca sali cu e evento mas gusta. Y manera bo por wak, un evento, un fiesta grandi caminda cu hendenan a yega, nan a responde positivamente y nos ta celebra awe hunto cu nan. E persona mester aplica pa un kaartje. Naturalmente mester presenta na Casino VIP desk cu un ID, un valid ID, hopi importante, e por ta un paspoort, e por ta un driver license of e por ta un cedula di Aruba mes. Anto asina ey e ta aplica pa e kaartje. E nan e ta bay cuminsa hunga y e ta bay cumula punto. A base di e tier level ku nos tin, zilver, gold, platinum, black, e ta bai kai den e kategoria a base di e tres lunanan ku e akumulá su puntonan. E ta fásil. Ke men buska bo kachi i e akumulá punto i asina ei bo por partisipá òf bai kai den un di e kategorianan manera mi a bisa zilver, gold, platinum i black i bo por partisipá na un di e fiestanan ku nos tin na unda nos ta gradisí nos klientenan pa ta ku ta hungadó di nos. Awenochi tur nos tier playersnan ta drenta pa asina nan celebra, nan tin fiesta specialmente pa nan, e ta un exclusive private VIP event caminda cu nos tin e miho bandanan presenta cu ta presentando awenochi. Awenochi nos tin buleria y Stellaris Casino a trece Gio 93 pa asina por deleita nos clientenan cu e miho entretenimiento. Cual basicamente e ta cuater bes den un aña pasobra cada cliente of cada persona ta hunga tres luna y nan ta aprobecha tres luna di beneficio. Ke men bo ta hunga tres luna bo ta cay den un categoria zilver por ehempel bo tin bo beneficionan. Si bo asina ey nos ta haci tres luna di hugada tres luna di beneficio tres luna di hugada tres luna di beneficio. Ke men hopi simpel. Hopi importante pasobra nos tin ku ta sinsero ku despues di covid no a bai un periodo hopi dificil y awe nos por wak ku tog ora nos a bin bek ku e negoshi a pick up nos clientenan boral local a steun nos enormemente y esey tambe a duna nos ku djamars Ayera y awe pa un gradicimiento pa tur nos clientenan cu eigenlijk ta un zilver, gold, platinum, black por disfruta di un fiesta asina.